J'ai grandi dans la mer et la pauvreté m'a été fastueuse. Puis, j'ai perdu la mer. Tous les luxes alors m'ont paru gris. La misère intolérable. Depuis, j'attends. J'attends les navires du retour, la maison des Géos, le jour limpide. Je patiente. Je suis poli de toutes mes forces. Me vois passer dans de belles rues savantes. J'admire les paysages. J'applaudis comme tout le monde. Je donne la main. Ce n'est pas moi qui parle. Un molou, je rêve un peu, on m'offense, je m'étonne à peine. Puis j'oublie et souris à qui m'outrage, ou je salue trop courtoisement celui que j'aime. Que faire si je n'ai de mémoire que pour une seule image? On me somme enfin de dire qui je suis. Rien encore. Rien encore. C'est aux enterrements que je me surpasse. J'excelle vraiment. Je marche d'un pas lent dans des banlieues fleuries de ferraille. J'emprunte de larges allées plantées d'arbres de ciment et qui conduisent à des trous de terre froide. Là, sous le pansement à peine rougi du ciel, je regarde de hardis compagnons inhumer mes amis par 3 mètres de fond. La fleur qu'une main glaiseuse me tend alors, si je la jette, ne manque jamais la fosse. J'ai la piété précise, l'émotion exacte, la nuque convenablement inclinée. On admire que mes paroles soient justes, mais je n'ai pas de mérite. J'attends. J'attends longtemps. Parfois je trébuche, je perds la main, la réussite me fuit. Qu'importe, je suis seul alors. Je me réveille ainsi dans la nuit, et à demi endormi, je crois entendre un bruit de vagues, la respiration des eaux. Réveillé tout à fait, je reconnais le vent dans les feuillages et la rumeur malheureuse de la ville déserte. Ensuite, je n'ai pas trop de tout mon art pour cacher ma détresse ou l'habiller à la mode. D'autres fois, au contraire, je suis aidé. À New York, certains jours, perdu au fond de ces puits de pierre et d'acier où errent des millions d'hommes, je courais de l'un à l'autre sans en voir la fin, épuisé jusqu'à ce que je ne fusse plus soutenu que par la masse humaine qui cherchait son issue. J'étouffais alors. Ma panique allait crier. Mais chaque fois, un appel lointain de remorqueur venait me rappeler que cette vide citerne sèche était une île et qu'à la pointe de la batterie, l'eau de mon baptême m'attendait, noire et pourrie, couverte de liège creux. Ainsi, moi qui ne possède rien, qui ai donné ma fortune, qui campe auprès de toutes mes maisons, je suis pourtant comblé quand je le veux. J'appareille à toute heure, le désespoir m'ignore. Point de patrie pour le désespéré et moi. Je sais que la mer me précède et me suit. J'ai une folie toute prête. Ceux qui s'aiment et qui sont séparés peuvent vivre dans la douleur. Mais ce n'est pas le désespoir. Ils savent que l'amour existe. Voilà pourquoi je souffre, les yeux secs de l'exil. J'attends encore. Un jour viendra enfin.